Сывлӑх сунатӑп. Черетлӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире Алексей Иванов тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарӗ. Тӗплӗнрех паянхи кӑларӑмра. Аталану ҫул-йӗрне уҫӑмлатрӗҫ. Паян республикӑра экономика форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Хӑнасен шутӗнче Раҫҫей тата ют ҫӗршыв эксперчӗсемпе бизнесменӗсем. Чӑваш Ен Китая кӗпер хывать. Хальхинче вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫыхӑнусем пирки калаҫрӗҫ. Пысӑк технологи сывлӑха упрама пулӑшать. Травматологи центрӗнче тӗрлӗ ҫӗршыв тухтӑрӗсем сыпӑсене улӑштарассине сӳтсе яврӗҫ. Паян Шупашкарта Раҫҫей регионӗсем ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем ятпа вуннӑмӗш экономика форумӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Кӑҫалхи мероприятире предпринимательсен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртмелли майсем ҫинчен ытларах сӑмах пырӗ. Тӗп хулара иртекен экономика форумӗн ӗҫне уҫнӑ ҫӗре республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Шупашкарти экономика форумӗ ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансене, финанс тытӑмӗнче вӑй хуракансене, инвестици хывассипе ӗҫлекен бизнес-пӗрлешӳсене пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Форума хутшӑнма хапӑл тунисене республика Пуҫлӑхӗ саламласа экономикӑпа социаллӑ сферӑна аталантарас тӗллевпе пӗр-пӗринпе тухӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗ. Суту-илӳ енӗпе пирӗн республика 92 ҫӗршывпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. 2016 ҫулта Чӑваш Ен тулашри суту-илӳ калӑпӑшне пӗлтӗрхипе танлаштарсан 3,6% ӳстернӗ тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. 2017 ҫулта та республика инновацилле аталанса пырассипе чи ӑнӑҫлӑ вун субъект йышӗнче. Ҫавӑн пекех республика виҫҫӗмӗш ҫул инвестици илӗртӳлӗхӗн ӗҫ кӑтартӑвӗпе малтисен ретӗнче. Кӑҫал иккӗмӗш вырӑнта. Усламҫӑсем те Чӑваш Енре бизнеса аталантарма мӗнпур условисем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗҫ. Кунта туса кӑларакан таварсене ҫумри регионсене тата ют ҫӗршывсене ӑсатнипе те мухтанма пулать. Агропромышленноҫ комплексӗнче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗрсе пынине кура ял хуҫалӑх таварӗсен калӑпӑшӗ 9% ӳснӗ. Форумра экспертсем экономикӑн паянхи кӑткӑс ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ, усламҫӑсене аталанмалли майсене тишкерчӗҫ. Раҫҫейри технологи аталанӑвӗн фончӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Чӑваш Ен промышленноҫ аталанӑвӗпе инвестици тӗлӗшпе ӗҫлекен фонд ертӳҫи тачӑ ҫыхӑнура вӑй хума килӗшӳ турӗҫ. Конечно, в первую очередь. Шупашкарта регионсем чикӗсӗр хутшӑннисем курав уҫӑлчӗ. Республика кунне халалласа ӑна кӑҫалхипе 24-мӗш хут ирттереҫҫӗ. Курав ӗҫне хӑнасемпе пӗрле Михаил Игнатьев та хакларӗ. 200 ытла экспонент. Пӗр лапамра тӗрлӗ ҫӗршыври тата регионти промышленноҫ, суту-илӳ, финанспа патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пухӑннӑ. Чӑваш Республикинчи 140 ытла организаци хӑй ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарать. Михаил Игнатьевпа Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем курав экспозицийӗсене пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем республика аталанӑвне туллин ҫутатаҫҫӗ. Строительствӑпа архитектура компанийӗсем, электротехникӑпа тӗрлӗ приборсем тӑвакан заводсен ҫӗнӗлӗхӗсем, транспорт тата хими промышленноҫӗн ҫитӗнӗвӗ, апат-ҫимӗҫпе тирпейлекен промышленноҫ ӗҫӗ-хӗлӗ куҫ умӗнче. Курав пӗрлехи ҫыхӑнусем йӗркелемелли лапам. Пирӗн республикӑпа ӗҫлеме хатӗррине кунта ытти ҫӗршывран тата регионтан хӑнасем йышлӑ килни те ҫирӗплетет. Раҫҫейри ҫичӗ регионти предприятисем акӑ хӑйсен экспозицине тӑратнӑ. Тепӗр икӗ кун ӗҫлекен курав республикӑра пурӑнакансемшӗн те кӑсӑк пулӗ. Кунта сиплев е вӗрентӳ учрежденийӗсем, спорт ҫурчӗсем хӑйсен ҫӗнӗлӗхӗсем пирки каласа параҫҫӗ. Муниципалитетсем вара паянхи аталанӑва ҫутатнипе танах иртнине асра тытма йыхӑраҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем ӑна воду вырӑнне уже кӑмакара ҫунтарса давно-давно, а эсӗ усранӑ. Ӑна маҫтӑрсам тунӑ, пӗлсе тунӑ, соответственно. Ӗлӗк-авал магазинта пулман чухне веҫех дорожкӑсемпе ялта курса пурӑннӑ. Хам та арласа курнӑ. Анне лартатчӗ те юнашар мӗн ҫине. Ҫавӑн пек мӗнсем нумай тунӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Паян Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче регионсем хушшинчи наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Шӑмӑ сыпписене протезпа улӑштарасси пирки калаҫрӗҫ унта. Германирен, Швейцарирен, Грузирен, Австрирен тата Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан тӑххӑрмӗш хут Чӑваш Ене паллӑ тухтӑрсем килсе ҫитрӗҫ. Чи малтанах сыватмӑш ӗҫӗ-хӗлӗпе тата медицина хатӗрӗсен куравӗпе паллашрӗҫ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та конференцие хутшӑнакансене кӗтсе илнӗ май республикӑри медицина тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсем ҫинчен каласа пачӗ. 2006 ҫулта республикӑра пин ҫын пысӑк технологиллӗ пулӑшу илнӗ пулсан, вунӑ ҫулта ку кӑтарту ҫичӗ хут ӳснӗ. Кунта республикӑри травматологи центрӗн тӳпи. пысӑк паллах. Шӑмӑ тата сыпӑсене улӑштаракан операцисен шучӗпе вӑл ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен виҫӗ центр шутне кӗрет. Кунта ҫӗршыври 76 регионтан сипленме килеҫҫӗ. Талӑкне вара вӑтамран 35 операци тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑри сыватмӑш пухӑннисемшӗн ҫав тери пысӑк пулчӗ. Малалла пуҫтарнисем лекцисемпе ҫавра сӗтелсенче хӑйсен тӗслӗхӗсемпе тата паха опычӗпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енпе килӗштерсе ӗҫлекен Китай халӑх ӗҫлӗ делегацийӗ Шупашкара килсе ҫитнӗ. Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗн элчисем Чӑвашра ӗҫлекен Китай студенчӗсен пурнӑҫӗпе те кӑсӑкланчӗҫ. Чӑвашсен хӗр-упраҫне хӑйсем патне килсе ӗҫлеме йыхравлаҫҫӗ вӗсем. Кун пирки вӗсем правительство ҫуртӗнчи тӗлпулура калаҫрӗҫ. Чӑвашсене Китай ҫӗршывӗпе ҫыхӑнтарса тӑракан страницӑсем истори кӗнекинче сахал мар. Ӗлӗк-авал чӑвашсем, пирӗн несӗлсем Китай ҫумӗнче пурӑннӑ. Унтанпа ӗмӗрсем иртсе кайнӑ пулсан та пӗр-пӗринчен аякра пурӑннине пӑхмасӑр чӑвашсемпе китайсем килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Чӑвашсен мухтавлӑ ывӑлӗ Никита Бичурин пуҫтарнӑ ӑс-хакӑл тӗпчевсем паянхи кун та хӑйсен хакне ҫухатман. Нумай ҫул туптаннӑ туслӑх кӗперне арканма памасть Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Иртнӗ эрнере кӑна-ха вӑл Китай ҫӗршывне ҫаврӑнса килчӗ, экономикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ килӗшӳсем туса таврӑнчӗ. Ун тивлечӗпех Республика кунӗнче Анхойри театр ушкӑнӗ хӑй пултарулӑхӗпе паллаштарӗ. Иван Яковлев ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университечӗ вара Китайри ҫамрӑксемпе тахҫантанпах килӗштерсе ӗҫлет. Виҫӗ ҫул каялла унта китай чӗлхипе культурин центрне уҫнӑ. Гуйчжоури педагогика университечӗн студенчӗсем пирӗн патра ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. В 2015 году в сентябре. 2015 ҫулта Чӑваш патшалӑх педагогика тата Гуйчжоури педагогика университечӗсем тунӑ килӗшӳпе ӗҫлеме пуҫларӑм. Сирӗн патӑрта китай чӗлхине вӗрентетӗп. Студентсем ман нумай. Вӗсем питӗ пултаруллӑ, лайӑх вӗренеҫҫӗ. Шалу ҫырлахтарать. Мана сирӗн чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ. Китай чӗлхи тӗнчери чи анлӑ усӑ куракан чӗлхесенчен пӗри. Ҫавӑнпа та Чӑвашра ҫак чӗлхепе усӑ курса ӗҫлеме пултаракан ӑстасене хатӗрлемеллех. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм майӗпен вӗҫленсе пырать. Эпӗ тата пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сире ҫитсе пыракан Республика кунӗн уявӗпе саламлать. Телейлӗ те сывӑ пулӑр!